Hayi ke bethuna, uXolani Sabelo ubuyile ke ku-Instagram. Qala ke wakhe wayi-deactivate i-account yakhe wabe waphinda wayi-activate, and then ke oko ke engaposti since ke wahlukana noVuyokazi Nciweni, nee-comments under ii-posts zakhe ezikhoyo ku-Instagram wazivala. So ngoku into ayenzayo kufaka ke like u-update, ufaka ii-pictures kwi-Instagram stories zakhe. So ke namhlanje wenze njalo ke wafaka ii-pictures ekunye nomntanakhe. Nemkhumbula mosiba wayenayo umama womntana umaka Atho. So ufaka ii-pictures, I think inoba ukunye no-Atho. So I guess inoba ulapha eMzantsi ubuyile. Umama ka-Atho ke naye wayesilwa noXolani, kuliwa ngezinto ezidibene nee-child support, kwade kwacaba uVuyokazi naye uyafaka imali efakela yanguNosimphiwe ewe ugirl lowo. Kodwa ke asikho lapho uzothetha ngezonto zakudala, ndithetha ngento endiye ndayiqaphela kwifoto ebifakwe nguXolani Sabelo. Kukwezi foto awaye wazifaka kukho into endiye ndayiqaphela, ndiza nibonisa nani, andiyazi noba ndim nawe uba niyazi ke uXolani kwakho abantu abaninzi abaye bavela besithi uXolani uyabatyala imali. Kukhona caba ndihamba nasesibhedlele wayethembisa abantu buza bafumana imisebenzi, wathatha imali zabo ingathi akababhatala. Kwakho abantu abakhe basebenza naye nabo kucaca uba uyabatyala imali. So uXolani uba niyajonga apha kule foto afoto nomntanakhe le angathi uchophile kuyo, ubonakala enento anatobi brown and white apha emva. Isibhaji sona siyabonakala kwimpokotho lapha ngaphambili, kodwa nanku ke ngoku efake umpu apha esinqeni and uyabonakala awukho andazi uba kuthiwa yinto le nto efaka umpu. So inoba ke uXolani ufake uphethe lo mpu for uzikhusela in case kubekho abantu abaza kuye for whatever. Andazi noba mhlawumbi noba ke izinto ezidibene nale mali atyala abantu. Phinde kube khona ke neefenzi ke ezi zikaVuyokazi ezisenomsindo ke inoba ngento awenzayo waphoxa uVuyokazi, but ke I don't think bona ke noko banobungozi. Kodwa ke into endiyiqapheleyo ke yile yoba uXolani sana unompu esinqeni. Heyi nathi njengoba sigobhoza nje apha siyoyika mntakaba singadutyulwa for uthetha ngaye ngoba sana uhamba ekhokhile. So ningathi khange ndiniwonishe ke bethunani, so approach with caution. Anyways, enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. Umamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.